Уаанӡатәи аамҭа иаҿырԥшны, иахьа Гәдоуҭа ақалақь аҟны автотранспорт иааидкыланы ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа иҵоуп. Уи зыхҟьо еилкаауп, ауааԥсыра даара идуу уск рымамзар, ақалақь ахь ацәырҵра рҽацәырыхьчоит. Аусҳәарҭақәа реиҳарак рҟны ауаа рыдкылара аанкылоуп. Акзаҵәык иахьа ауаа рацәан аҵәахырҭатә банк азааигәара. Уигьы зыхҟьо еилкаауп, ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам атәанчахәы ргароуп. Иазгәаҭатәуп азеиԥшҵаратә школқәа зегьы иааиуамза 24-нӡа аус шрымоу. Иахьа ҳара ҳзыҿцәажәоз араион аҵарахәша аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Светлана Иԥҳа илҳәеит иааидкыланы араион аҟны иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Обстановка в Гудаутском районе была стабильной, несмотря на пандемию. Общеобразовательные школы и дошкольные учреждения все у нас работали. С 12 октября должна заметить, что впервые вынуждены были закрыть дошкольное учреждение на карантин из-за болезни двух воспитателей. Что касается остальных учителей, то они работали. Имеет место, значит, заболевание семи учителей, это только городские школы. Из них четверо находились в госпитале на лечении, остальные на самоизоляции. Надеемся, что с 25 числа обстановка в целом в республике будет стабильной, и мы приступим к обучению. Еиҳа ауаа рацәаҩуп, хымԥада, аџьармыкьа акәша-мыкәша, уигьы зыхҟьо еилкаауп, ауааԥсыра ршәыр, рҭыҭрах рҭиуеит, имаҷым уи ала зхы ныҟәызгогьы. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп уаҩ игәы иахәаша даҽа факткгьы. Шамахамзар, ауааԥсыра асабрадақәа рҿоуп. Ирацәаҩуп урҭ рахьтә аԥҭекақәа рҟны еиуеиԥшым ахәшәқәа ирызҵаауа. Урҭ зегьы ыҟоу, иҟаму, ирыхәқәа зеиԥшроу еилаҳкаауан аԥҭекақәа руак аҟны. Ирҳәоит, нас, ауаа ахәшәқәа рыхә иацлт ҳәа, ус аума? Иацлақәаз ыҟоуп, асклад аҟынтәи иахҳауа, иацлоу ажәлар зызҵаауа, ачымазцәа иааиуа, арецептқәа рыманы ианааилакгьы, зегьы реиҳа даже изызҵаауа, хәыҷык-хәыҷык рыхәқәа иацлеит. Иҳамақәам ыҟоуп, зегьы реиҳа изызҵаауа парацетамол, антибиотикқәа, ажәлар иаҳа изызҵаауа, имаҷуп иҳамоу, иҳамаӡамгьы ыҟоуп убыржәыҵәҟьа. Иазгәаҭатәуп ақалақь адәқьанқәа зегьы рҟны аус зуа аҭыҩцәа асанитартә нормақәа ишрықәныҟәо. Урҭ зегьы асабрадақәа рҿоуп, анапҭарԥақәа рымӷуп. Иҟоуп адәқьанқәа амалаҳәа аахәаҩцәа анапҭарԥақәа ахьрырҭо. Иааиуа рызегьы амаскақәа рымоуп, аха ирымамзар ара ус ирысҭоит рызегьы, рнапы антисептик ақәҭәаны ишахәҭоу еиԥш ҳрызныҟәоит. Рызегьы убри ҟамлар азыҳәан ирацәаны иҳамоуп, аҭыҩтәгьы ҳамоуп, аха иааиуа ҳаклиентцәа ҳаргьы иаҳмыхьыр азын, даргьы идҳмырхьыр азын амаскақәа ҳамоуп, даргьы ираҳҭоит. Иааидкыланы Гәдоуҭа араион аҟны иҟоу аҭагылазаашьа, ачымазареи аҽкаанкыларазы имҩаԥысуа аусқәеи дырзааҭгылеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Возба. Еиҳарак ашәарах ҳамаз ачарақәа рныҟәгара акәын, убри аганахьала иахьа аилкаара ҳауа ҳалагеит, инкылоуп рызегьы, ачара зуазгьы ачарақәа наҟ ихыргеит, аамҭа иаҳа еиӷьхаанӡа ҳәа. Иахьа зда ԥсыхәа ыҟам, хымԥада, аԥсра ахьыҟало, излауоу ала иааркьаҿӡаны, зда ԥсыхәа ыҟам, уала ҭынхала имнеиуазар, убраагьы ишахәҭоу ажәлар рҽынкыланы рхы мҩаԥыргоит. Агәаанагара ыҟоуп ауааԥсыра адунеи зегьы аҟны ицәырҵыз аепидемиа еиҿкаарала ианазнеи, уи иахҟьаԥҟьақәа зынӡа имаҷхап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.